Hon yw'r trydydd fideo mewn cyfres o fideos sy'n trosolwg o'r Gweithdrefnau Diogelu Cymru. Yn berthnasol i blant sydd mewn perygl o niwed. Yn mynd llaw yn llaw gyda'r fideo hon, mae yna fideo ychwanegol a fydd rho'r Yn mynd llaw yn llaw hefo'r fideo yma, mae yna fideo ychwanegol a fydd yn rho arddangosiad o sut mae'r gweithdrefnau'n gweithio yn ymarfer wrth defnyddio'r app. Mae'r fideo yma yn delio hefo Adran 3 rhan 1 o'r gweithdrefnau ynglŷn â ymateb i hysbysebiad am blentyn mewn perygl o gael niweidio camdrin a neu esgeuluso. Mae'r darn yma yn canolbwyntio ar gwiriadau cychwynnol a phenderfyniadau. I cychwyn, nawn ni atgoffa ein hunan o'r camau yr ydym wedi cymryd hyd at hyn. Mae'r pryder diogelu wedi cael ei chodi a thrafod gyda'r rheolwr llinell neu'r person diogelu dynodedig. A mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud bod yna dyletswydd i gwneud hysbysiad pryder diogelu tuag at gwasanaethau cymdeithasol. Wrth cyflwyno'r hysbysiad i gwasanaethau cymdeithasol, mi fydden nhw yn cwblhau gwiriadau cychwynnol, a mae'r gweithdrefnau yn sôn am y gwiriadau cychwynnol y ddylien nhw cymryd, sydd yn cynnwys checio'r cofnodion presennol a sydd gyda nhw fel gwasanaeth, checio'r gofrestr amddiffyn plant, prosylwad i diogelwch plant eraill yn y teulu, ac i cadarnhau asiantaethau arall yn ôl yr angen. Os na allant gael digon o wybodaeth gan yr hysbysydd, mi fydd gwasanaethau cymdeithasol yn cysylltu ac ymarferwyr eraill sydd ag wybodaeth o bosibl am y plentyn a'i deulu. Mae gan asiantaethau arall ddyletswydd i gydweithio a darparu gwybodaeth gyda gwasanaethau cymdeithasol. Wrth cwblhau'r gwiriadau cychwynnol, mi fydd gwasanaethau cymdeithasol yn gwneud penderfyniad o fewn un diwrnod gwaith. Wrth gwneud y penderfyniad ac yn feddwl ynglŷn â'r trafodiaethau cychwynnol, mae'r gweithdrefnau yn sôn bod bwysig gweld y plentyn yr un diwrnod os adroddir bod y plentyn wedi anafu'n gorfforol, neu mae'r plentyn wedi datgelu ei fod wedi gamdrin yn gorfforol a neu rywiol a'i fod i'w ddychwelyd i sefyllfa allai ei roi ef hi mewn perygl. Mae'r plentyn eisoes yn destun cynllun amddiffyn plant. Mae'r plentyn yn dioddef esgeulistod difrifol neu risg iechyd difrifol arall, neu y blentyn sydd wedi adael ar ei ben ei hun. Mae'n rhaid rhyfeddol i rhoi gwybod i'r plentyn a'r teulu am yr hysbysebiad, oni bai dydy ddim yn rhoi'r plentyn mewn perygl o niwed. Mae'n rhaid hefyd cofnodi'r penderfyniad a'r rhesymau dros beidio a rhoi gwybod i rieni. Mi fydd rhaid i gwasanaethau cymdeithasol rhoi gwybod i'r teulu am y penderfyniad cychwynnol. Mae hwn yn cynnwys y canlyniad unrhyw hysbysebiad bob amser, beth bynnag fod canlyniad. Sut fydd y teulu'n cael gwybod a phwy fydd yn gyfrifol am hyn? Cadarnhau'r wybodaeth yn ysgrifenedig i'r asiantaeth sy'n hysbysu a'r teulu fel sy'n briodol. A hefyd, dylid ystyried unrhyw gyfathrebu, ethnigrwydd neu ffactorau diwylliannol a allai effeithio ar y ffordd y roddir gwybodaeth i'r teulu. Wrth gwneud y penderfyniad cychwynnol a mynd trwy'r camau gweithredu, mae'r gweithdrefnau yn sôn am 4 opsiwn ynglŷn â'r penderfyniad cychwynnol.
I'r un gyntaf yw does dim gweithred bellach. Ond hefo hwn, mae'n bwysig rho feddwl i unrhyw adborth, gwybodaeth, cefnogaeth a fysa'n addas i'r teulu i helpu nhw i ddelio efo unrhyw heriau y maen nhw'n profi. Yr ail un yw bod gan y blentyn anghenion am ofal a chefnogaeth, a o hwn dylid i gwasanaethau cymdeithasol dechrau asesiad cyn gyntaf a bod yr anghenion wedi ei nodi. Efallai y penderfyniad sydd yn cael ei cyrraedd yw'r ffaith bod angen amddiffyn ar unwaith a chamau brys. A mi fydd rhaid wedyn gwneud yn siŵr bod y plentyn yn aros mewn lle diogel, neu ei fod yn cael ei symud i fan diogel, neu gael gorchymyn amddiffyn brys. Y pedwerydd penderfyniad y gellu nhw cyrraedd yw bod yna achos rhesymol i amau bod plentyn mewn perygl. O hwn, mae trafodaeth neu cyfarfod strategaeth yn cymryd lle. Mae'n bwysig dod â'ch sylw, mae'r rhain yn wahanol i'r 6 canlyniad posibl y drafodaeth strategaeth o dan yr canllawiau amddiffyn plant Cymru gyfan. Felly, yn cymryd y camau nesaf yn dibynnu ar y penderfyniad sydd wedi cael ei wneud. Os yw'r penderfyniad yn cael ei wneud does dim gweithred bellach, mae yna cyfrifioldebau parhaus i'r unigolyn sy'n llunio'r hysbysebiad. Mae hein yn cynnwys barhau i gyfathrebu gyda'r plentyn i ganfod pyn a'i a yw ei amgylchiadau newid. Rhoi adboth ar sail yr angen i barhau i gyfathrebu gyda'r plentyn i unrhyw drydydd parti. I rhoi ystyried y wybodaeth a neu gyfeirio at wasanaethau perthnasol eraill a gynigir gan y sawl sy'n derbyn yr hysbysebiad. Ac i gofnodi'r penderfyniad a'r rheswm dros ei wneud yn ysgrifenedig. Ni ddyla'r ffaith nad oes camau pellach yn cael eu cymryd atal rhagor o hysbysebiad ai os yw pryderon ymarferydd yn parhau, neu fod amgylchiadau'n newid. Mae hwn yn pwysleisio pwysigrwydd bod yn agored ac yn onest gyda phlant a rhieni lle bo hynny'n bosibl. Os yw'r penderfyniad yn cael ei gyrraedd, mae gan y plentyn Os yw'r penderfyniad yn cael ei gwneud, mae gan y plentyn anghenion am ofael a chefnogaeth. Bydd gwasanaethau cymdeithasol wedyn yn cychwyn ar ei dyletswyddau i gynnal yr asesiad gofal a chefnogaeth o dan rhan 3 o'r deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Mi fydd y broses asesu yn cynnwys sgwrs a ffocws o'r hyn sy'n bwysig gyda'r plentyn a'r teulu mwyn nodi unrhyw anghenion gofal a chefnogaeth a allai fod gan y plentyn ac hefyd i gadarnhau canlyniadau personol y plentyn. Mi fydd yr asesiad, y sgwrs beth sy'n bwysig, yn canolbwyntio ar y 5 elfen yma. Yr amgylchiadau personol, canlyniadau personol y plentyn, rhwystrau rhag cyflawni canlyniadau personol, y cryfderau a galluoedd, a hefyd y risgiau. Bydd angen i bob asiantaeth sy'n gweithio gyda'r plentyn i gyfrannu at yr asesiad. Os yw trydydd penderfyniad yn cael ei cyrraedd, ynglyn â yr angen am ddiffyn ar unwaith a'r chamau brys, mi fydd y camau gweithredu brys a gynlluniwyd fel arfer yn digwydd ar ôl trafod strategaeth yn sydd. Fodd bynnag, os oes rhaid i un asiantaeth weithredu ar unwaith, dylai trafod strategaeth ddigwydd cyn gyntad a phosib ar ôl cyflawni'r camau brys. Mae'n rhaid i'r gwasanaethau cymdeithasol a'r heddlu sy'n cymryd y camau brys weld y plentyn i benderfynu'r ffordd orau o'i amddiffyn, a pha un a i gael gorchymyn amddiffyn brys neu ddefnyddio pwerau amddiffyn yr heddlu. Mi fydd rhaid cael cyngor gan y rheolwr priodol
a hefyd gofyn am gyngor cyfreithiol. A dylid cofnodi canlyniadau'r ymgynghoriadau hyn yn ofalus yn ysgrifenedig ochr yn ochr a chofnod o'r camau bres a gymerwyd. Os yw'r pedwerydd penderfyniad yn cael ei wneud bod achos resymol i amau bod plentyn mewn perygl, mi fydd drafodaeth neu cyfarfod strategaeth yn cymryd lle. Diben y drafodaeth neu'r cyfarfod yw rhannu a thrafod yn fanwl yr holl wybodaeth a gasglyd hyd yma. I penderfynu p'un a ddylid dechrau ymholiadau adran 47, i cadarnhau pa gamau gweithredu sydd angen ar unwaith, i ystyried anghenion a diogelwch plant eraill a allai gael ei heffeithio, a hefyd i penderfynu a oes angen unrhyw rhoi gamau gyfreithiol ar waith arfyrder, a penderfynu a ellir rhoi cynllun, gofal a chefnogaeth ar waith. Ynglŷn â cyfranogiad aml asiantaeth yn y trafodaeth neu'r cyfarfod strategaeth, mae'n rhaid bod ymarferwyr priodol a chyfrifioldeb dros amddiffyn plant yn yr heddlu a'r gwasanaethau cymdeithasol yn cymryd rhan. Ymarferwyr eraill sydd am gyfrannu yn ôl y gofyn, a mi fydd hwn yn dibynnu ar sefyllfa y plentyn, yn cynnwys ymarferwyr iechyd cymunedol, pediatregydd ymgynghorol, ymarferydd sy'n llunio'r hysbysebiad neu ymarferwyr addysgol. Mae'n rhaid i'r staff sy'n rhan o'r drafodaeth gael eu hawdurdodi i wneud penderfyniad ar ran eu hasiantaeth. Wrth cynnal y trafodaeth neu'r cyfarfod strategol, mae'n rhaid i hyn ddigwydd o fewn un diwrnod gwaith i'r penderfyniad i gynnal y cyfarfod neu'r trafodaeth. Gellir ei gynnal ar ffurf cyfarfod, dros y ffôn neu mewn cynhadledd fideo. Efallai bydd rhaid i mwy nag un trafodaeth neu cyfarfod strategol cymryd lle, ond mi fydd hwn yn dibynnu ar yr amgylchiadau'r achos. A mi fydd y trafodiaeth neu'r cyfarfod yn penderfynu a ddylid cychwyn ymholiadau adran 47. Pwrpas yr ymholiadau adran 47 yw ganfon da yw plentyn yn wynebu risg ac a oes angen ymyrraeth. Diben yr ymholiadau adran 47 yw casglu digon o wybodaeth i benderfynu beth sydd o'r air plentyn i'w ddamddiffyn rhag niwed arwyddocael. Boed hynny'n bendant neu'n debygol, a hybu ei les. I lliwio unrhyw gynllun am ddiffyn, gofal a chefnogaeth dilynol. I ystyried anghenion posibl a diogelwch unrhyw frodyr neu chwiorydd, plant neu oedolion mewn perygl yng nghartref y plentyn dan sylw, neu sydd mewn cysylltiad â'r camdriniwr honedig. Ac i lliwio penderfyniadau a wneud gan yr heddlu a'r gwasanaethau cymdeithasol ynglŷn â chamau cyfreithiol. Mae'n bwysig ei bod gwasanaethau cymdeithasol yn grymuso'r plentyn a'r teulu yn ystod yr ymholiadau adran 47. Gellir helpu plant a rhieni i fod yn gyfranogwyr gweithredol os ydynt yn cael eu trin â pharch, empathi a chynhesrwydd. Beth bynnag maen nhw wedi ei wneud, mae'n fwy'n fodau dynol. Yn cael ei clywed ac yn cael amser i dderbyn y gwybodaeth ac ymateb iddi, ac ei bod yn rhan o sgwrs onest gyda'r gwahaniaethu o ran y pŵer rhwng y teulu a'r ymarferwr yn cael eu cydnabod. Ond rhaid cofio bod hyn yn anghyson ac amddiffyniad y plentyn. A fel y welwn ni, rydyn ni'n weld yr egwyddorion y deddf gwasanaethau cymdeithasol y llesiant yn chwarae ara yn y ffordd yr ydyn ni'n ymarfer. Ynglŷn â casglu wybodaeth gan y rhiant, mae'r gweithdrefnau yn dweud dylai ymarferwyr ystyried nifer o bethau
sydd yn cynnwys y profiad byw dyddiol pob gofalwr, ta rhiant, a sut mae hyn yn effeithio ar ei allu i fodloni anghenion y plentyn. Agwedd y gofalwr, ta rhiant, tuag at y plentyn a ddiogelwch ei anghenion gofal a chefnogaeth. I ystyried ei gallu a'i hysgogiad i fodloni anghenion y plentyn. P'un ai ei wmarterion sy'n ymwneud ag oedolion yn effeithio ar allu rhianta. Unrhyw ffactorau economaidd sy'n effeithio ar y gallu y rhianta, ac y rhan y mae teulu ystynedig yn ei chwarae. Partneriaid presennol ac yn y gorffennol sy'n rhan o'r bywyd teuluol, ac unrhyw rwydweithiau cefnogi. Mae hefyd yn bwysig ei bod ni'n casglu gwybodaeth gan y blentyn ei hun. Dylai'r wybodaeth sydd i'w chasglu gan y plentyn yn gynnwys mwy na dim ond bwrw golwg ar y plentyn hwnna. Mae am gweld y plentyn, a ddod i ddeall ei brofiad byw, ei ddymuniadau a theimladau a beth mae nhw eisiau newid. Gwrando ar yr hyn sydd ganddo i'w ddweud am achos y pryder, ond hefyd sylwi ar ei ymddygiad, ymddangosiad ac ymarweddiad, a hefyd i sylwi ar sut mae'n rhyngweithio gyda'r rhiant a'r ymarferydd. Wrth sefydlu profiad byw ddyddiol y plentyn, mae'n allweddol nad yw'r ymarferwyr yn rhoi pwysau ar blant a phobl ifanc i drafod eu bywydau dyddiol. Mae'n bwysig cadw mewn cof os yw'r plentyn yn cadw'n ddiogel drwy beidio dweud pethau wrth y gweithwyr proffesiynol, os yw'r plentyn wedi dysgu i leirhau'r sefyllfa a'i effaith, ond ella rhaid cofio mae'r plentyn yn beio ei hun am y problemau ac neu ddim am i'w rieni gael ei hunain i drwbl. Dim ond drwy ddeall bywydau'r rhiant a phob plentyn unigol mewn teulu y gall rhywun ddechrau ddeall pam nad yw anghenion y plentyn yn cael ei diwallu, a'r hyn fyddai yn gorfod newid mwyn ei diwallu. Yn y gweithdrefnau, mae yna pwyntiau ymarfer a fydd yn helpu i sefydlu profiad byw ddyddiol y plentyn. Mae hwn yn cynnwys creu amgylchedd cadarnhaol wrth ro feddwl i pryd yr ydych chi'n ymweld y plentyn, lle, pwy fydd yna a pa mor hir a fydd y trafodaeth yn cymryd lle. Eich bod yn egluro y hyn sy'n digwydd a pwy ydych chi, i creu perthynas agored, gonest a pharchus o dechrau'n deg. I geid yn siŵr eich bod yn ofalgar o ddylanwadau pwysig eraill ar fywyd y teulu, a hefyd yn ceisio cofnodi'r union eiriau a ddefnyddwyd. Bydd rhaid defnyddio dulliau priodol i'r oed, clociau, cartwnau stribed, lluniau. Mae'n bwysig eich bod peidiwch a gadael i blant ddiflasu. A cofio, mae bywydau rhai teuluodd mor afreolus nad os y fath beth a ddiwrnod nodweddiadol. Ceisiwch ganfon sut mae bywyd yn amrywio ar ben wythnosau, gwylio ysgol, gyda gofalwyr a phobl wahanol yn y tŷ. Triwch holwch gwestiynau agorod, a peidiwch a chymryd dim byd yn ganiataol. Mae'n bwysig ceisiwch gael gwybodaeth am fywydau plant ifanc trwy arsylwi a chanfod hanes ei ddiwrnod. A hefyd, peidiwch rhagdybio canlyniadau. Mae'n pwysig nodi mae hyn yn cymryd amser. Wrth casglu gwybodaeth, mae'r gweithdrefnau yn sôn am y mathau o gwybodaeth y ddyliau ni gasglu. A mae hwn yn cynnwys y digwyddiad neu bryderon ddaeth ar plentyn a'i deulu i sylw yr asiantaethau. Profiad byw dyddiol y plentyn a'i gofalwyr neu rhieni, ynghyd â'i dymuniadau a'i teimladau am ei bywydau a'r canlyniadau yr hoffent i gweld. Wrth casglu gwybodaeth, canfyddiadau'r aelodau'r teulu o'r digwyddiad a neu ei pryderon, ei anghenion a'i cryfderau. Hel gwybodaeth am y teulu yn haneddysol ac yn presennol gan weithwyr proffesiynol sydd mewn cysylltiad ag aelodau o'r teulu,
a cael dealltwriaeth o strwythur y teulu, rhydwaith a hanes teuluoedd. Ac eto, mi fydd y sgwrs beth sy'n bwysig, y strwythur asesiad y fel y welwch chi, yn helpu i casglu y gwybodaeth hon. Yn ychwanegol, mae casglu gwybodaeth yn cynnwys casglu wybodaeth safon o'r ymlyniad rhwng y plentyn a'r gofalwyr neu rhiant, dod i ddeall cyfderau'r teulu a hefyd y peryglon i'r plant. Casglu wybodaeth ynglŷn â angen y plentyn i gael ei amddiffyn, ond hefyd gallu rhieni a'r teulu ehangach a rhydweithiau cymdeithasol i ddiogelu a hybu lles y plentyn. Wrth cysylltu gyda'r asiantaethau eraill, mi fydd na disgwyliad bod ymarferwyr y gofynnir iddynt gyfrannu at asesiad darparu. A'r wybodaeth y mi fyddwn gorfod cyfrannu yn cymwys rhagor y wybodaeth am y plentyn a'r sefyllfa bresennol y deulu ac unrhyw gamau ta gwasanaethau fyddai o fydd yn syth i sicrhau bod gofynion diogelwch gofal a chefnogaeth y plentyn cael ei bodloni. Mi fydd hwnnw'n cynnwys llinell amser yn amlinellu cysylltiad perthnasol yr asiantaeth gyda'r teulu yn enseiliedig ar gofnodion achos. Efallai mi fydd yn cynnwys gwybodaeth bresennol a blaenorol ynghylch iechyd a datblygiad y plentyn, gallu'r rhieni, materion yn ymwneud â bod yn blentyn ac unrhyw ffactorau economaidd gymdeithasol. A hefyd crynodeb o gysylltiad gwasanaethau ac effaith y darpariaeth hon ar y plentyn a'i deulu. Mae'n pwysig nodi mae yna disgwyliad i bob ymarferydd cymryd perchnogaeth o'r wybodaeth y mae wedi ei chyfrannu i'r ymholiad Adran 47, a dylai sicrhau bod y rhiant a'r plentyn yn ymwybodol o'r hyn sydd wedi cael ei gynnwys. Mae hyn i osgoi gwallau ac i atal syndod i aelodau o'r teulu pan fydden nhw'n gweld hysbysebiadau cyn neu yn ystod yr ystafell gynadleddau neu leoliadau eraill. Mae'r ymholiadau Adran 47 nid jyst yn tasg i gasglu wybodaeth. Mae'n bwysig hefyd bod y wybodaeth yn cael ei dadansoddi ar gyfer cyrraedd y penderfyniadau. Ac wrth ateb y cwestiwn a yw'r plentyn mewn perygl o niwed arwyddocaol, mae yna nifer o cwestiynau y fedrwn ofyn mwyn dadansoddi y gwybodaeth i gwneud y penderfyniad. Mae hyn yn cynnwys cwestiynau fel beth yw'r pryderon proffesiynol o ran diogelwch ac anghenion gofal a chefnogaeth y plentyn hwn? Beth yw agwedd y rhieni at bryderon proffesiynol? Ydyn nhw'n rhannu'r pryderon a neu oes ganddynt bryderon gwahanol? Pa gryfderau yn nodwyd? Ydyn nhw'n ddigonol i sicrhau nad yw'r plentyn yn profi niwed yn y tymor hir? A yw materion yn ymwneud ag oedolion yn effeithio ar allu rhiantu ac os felly sut? Beth yw dymuniadau a theimladau'r plentyn am ei profiad o fyw, a beth hoffen nhw ei newid? Sut mae rhain yn effeithio ar iechyd a lles y plentyn ac safon ei brofiad byw? A hefyd sut mae ffactorau economaidd gymdeithasol yn effeithio ar y plentyn a'r teulu? Mae'n rhaid i'r ymholiadau Adran 47 gael eu cwblhau o fewn 10 diwrnod gwaith ar ôl gwneud y penderfyniad i'w cynnal. Maent yn canfod a yw'r plentyn yn dioddef neu'n debygol o dioddef niwed ac a oes angen ymyrraeth i ddiogelu a rhwyddo ei lesiant. Maent yn sail i benderfyniadau i'w wneud gan yr heddlu a'r gwasanaethau cymdeithasol ynghylch achos cyfreithiol, p'na yw'n achos troseddol, sifil neu'r ddau. Mae'r gweithdrefnau wedyn yn sôn am yr angen i cyrraedd ag i rhyfeddol i dyfarniadau ynglŷn â y pryderon ynghylch niwed arwyddocaol.
A mae yna 2 opsiwn ynglyn â y dyfarniadau. Yr un gyntaf, bod y pryderon ynghylch niwed arwyddocaol heb ei brofi. Os yw'r penderfyniad yma'n cael ei cytuno, mi fydd y mater yn dod i ben heb camau pellach. Bydd rhaid i gwasanaethau cymdeithasol cofnodi pam mae ymholiad Adran 47 wedi dod i ben, pam mae'r pryderon yn ddisail ac unrhyw gamau eraill i'w gymryd. Ond mae'n rhaid ystyried a fyddai'r teulu'n elwa o wybodaeth, cyngar a chefnogaeth pellach. Yr ail penderfyniad, dyfarniad, yw bod y pryderon ynghylch niwed arwyddocaol wedi ei profi, ond nid yw'r plentyn mewn perygl parhaus. Ni chynhelir cynhadledd amddiffyn plant, ond wrth cofnodi'r rheswm dros y penderfyniad hwn, ac wrth enwau pawb sy'n ymwneud â'r penderfyniad, mi fydd y cam nesaf yn cynnwys asesiad a oes angen i gwasanaethau cymdeithasol, gwneud asesiad, gofal a chefnogaeth yn briodol. Dylid hefyd ystyried pa gefnogaeth y gall asiantaethau eraill ei darparu. Y trydydd penderfyniad, dyfarniad, yw bod y pryderon ynghylch niwed arwyddocaol wedi ei profi ac mae'r plentyn yn profi neu mewn perygl o niwed, camdriniaeth neu esgeulistod. Mi fydd y penderfyniad hon yn arwain wedyn at cynhadledd amddiffyn plant. Mi fydd cofnod yn cael ei wneud o'r rheswm dros y penderfyniad hwn ac enwau pawb sy'n ymwneud â'r penderfyniad. Felly, i dod â adran 3 rhan 1 i'w ben, eto mae'r gweithdrefnau yn arwain at newid sylweddol mewn diwylliant ac ymarfer. Y pwyntiau pwysig i'w nodi i'r adran yma yw bod y ffocws yn symud ar y farn broffesiynol am risgiau a lles y plentyn, i ffocws ar wneud y plentyn yn ddiogel, siapio ymatebion yn unol a dymuniadau'r plentyn sydd mewn perygl, gan sicrhau bod camau cymesur yn cael eu cymryd i amddiffyn a chefnogi'r plentyn sydd mewn perygl. Rydyn ni'n symud o 6 canlyniad posib y drafodaeth strategaeth i 4 canlyniad posib o'r drafodaeth neu'r cyfarfod strategaeth. Rydyn ni'n symud o ymchwiliadau Adran 47 sy'n canolbwyntio ar farn rhieni am amgylchiadau'r teulu, i ymchwiliadau Adran 47 sy'n cael mewnwelediad i brofiadau bywyd beunyddiol y plentyn. A rydyn ni hefyd yn symud o ymholiadau Adran 47 sy'n rhedeg yn ochr ag asesiad cychwynnol a neu asesiad graidd, i ymholiadau Adran 47 sy'n rhedeg yn ochr ag asesiad gofal a chefnogaeth, neu'r sgwrs beth sy'n bwysig, yn ôl adran 3 o'r deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant.